paremale ja vastale. Ma ei tea, kus tuli, aga... Liina seeriõi, see on. Esimene oli... Riik, Mr. Leo! Rahmas lasketiir täis ja kõik on rõõmsal meelel ja vabal tahtel tegema siis sporti ja laskejooks on täna kavas Eesti meistrivõistluse Võrtsku originaali noortesarja etapp ja 29. september nüüd väga palju enam lumetoetuni aega jää ja nüüd peavad juba kõik spordinimesed heas loomis olema. Kuna meil on peale laskele kavas, siis üks 10 minutit veel jäänud. Tuletan kõigile meelde siis kõige olulisemad asjad. See tähendab seda, et peale laskele on väike sissejuhatus selleks hetkeks, kui te nõudete või päeva näete. Nii et peale laskmisel kõike seda, mida te teete oma sprindi.